Dimakan pakai nasi anget ditambah kerupuk dengan cita rasa kuah kari yang kental dan gurih. Ini aku mau berbagi resep buat kari telur. Untuk telurnya di sini aku mau tambahin wortel, terus masukin telurnya. Untuk telurnya aku masak setengah matang aja. Lanjut aku tumis bawang merah, tambahkan bumbu aromatik, serai, daun salam dan daun jeruk. Masak hingga tercium wangi. Ini bumbu yang nggak boleh di skip. Aku pakai desagu bumbu kari. Larutkan dengan 200 ml air, terus lanjut diaduk. Kemudian tuang di bumbu yang udah kita tumis tadi. Tunggu hingga mendidih, lalu tambahkan santan, gula pasir dan garam. Aduk hingga mendidih supaya santannya tidak pecah. Terakhir masukin telur yang udah kita goreng tadi. Aku masak hingga mateng dan siap disajikan.